Aldaw iti Biernes, maikadua nga aldaw iti Disiembre, agarup alas 7 iti rabii, nagturong dagiti ubbing a binayabayan dagiti nagannak kaniada tapno mapanda bigbigen ti maysa nga lalaki nga nangbastos ken dagiti annakda. Iti nabigbig nga lalaki ket managan iti Fermin Arsalon wenno mas am-ammo iti nagan nga Jun, 34 ti tawenna, naasawaan, addaan iti uppat a putot, maysa nga tricycle driver nga agnaed iti Pantay Daya, Vigan City. Segun kadagiti nakapatpatang iti press corps nga nagannak, binastos ni Arsalon dagiti annakda babaen iti panangpakitana iti bagbagina. Pinasinggadan met iti maysa nga ubing nga idulintayo iti nagan nga Lilibet, saanna nga usto a nagan, agtawen iti 10 ken agad-adal iti maysa nga pampubliko nga pagadalan, nagawid isuna kaduana iti maysa pay nga kaeskuelaanna iti malem. Idinta pinarana iti paspasada nga tricycle iti suspek ket ditan nga nagsardeng tapno umisbo, ket kalpasannan, ditana nga impakitan iti mabagbagina iti mapapati a maniakes nga suspek nga ni Arsalon kadagiti ubbing a biktima. Bangke, kunana ket, inuktanna ti slipperna, di ba impakitana met kaniamin, sir, bangke, magnakamin, sir, bangke, simmuro man di, imalis man di pwestona, nagpwestuan, kunana, sir, ket, "Uy, kitaenyo ti kuakona," kunana, sir. Sir, timmatimmaray kami, sir. Awan, sir, awan met ngamin unay tao diay, sir, ni nagawid kami, sir, ket ni dita laeng ti manipulong, sir. Iti met pinakipatpatang ken SPO1 Leilani Areola, Chief iti Women and Children Protection, naisampal iti kaso kontra ken ti suspek nga ni Arsalon nga violence of Republic Act 7610 wenno child abuse. Report daydi nanang ditoy office mi, in-over mi iti duty traffic personnel tayo ditoy Vigan, ta i-locate daydi whereabouts ditoy nga tricycle kasi nakita daydi ubing di number na daydi nga tricycle. Napakawan pay manipud ken SPO1 Areola nga maikadua nga naaramid ni Arsalon iti kastoy nga kinabastos nga aramid. Di istorya di asawa na, bale, adda man previous nga case na. Kasi met laeng, pakitaan na met iti ubing nga estudiante. Segun ken ti ina iti maysa nga nagreklamo ditoy mismo nga lugar iti nakapasamakan iti kinabastos nga aramid manipud ken ti maitudtudo nga suspek a ni Fermin Arsalon. Immay nagawid diay anakko nalpas nga nagbasa, impulongna kaniak nga adda kano ti maysa nga tricycle nga driver nga umis-isbo ditoy nga imparangna kano. Diay kuana, diay kuana, diay arina. Ket di pagkua kaniak, pagibagana kaniak, ket inyay inobrayo, nakkong, ket kunana kaniak, men kan nagtalikod kami, nga na, kua, na magmagna nga nagtuloy. Insurotna latta kano nga impakitana kaniada nga dua ken diay agkasinsin. Ket pami-reporten a ta ayatmi nga ti kasta, nga panularan ti sabali nga tricycle driver. Ti kakasta nga tao ket nga mabalin nga maikkan ti tiyansana nga kua. Impatangken pay nga imbaga iti nadakamat nga ina nga ituloyda nga ituloy iti agidarum tapno saan a madoblen iti kinadakes nga aramid iti suspek kadagiti sabali pay nga ubbing ken maikkan iti pagnakmanna ni Arsalon. Ti ni Apo, sir, nasiami bassit ngem adda latta diay time na nga hanga umangaun-uni nga kanayon latta ti kasdi ti sarsaritana, duada nga agkasinsin. Dakkel ti apektonami a, sir, ta siyempre, ubbingda pay lang. Agingga dayta nga gundaway, adda pay lang iti kustodiya iti PNP iti siudad ti Vigan iti suspek nga ni Arsalon. Dagiti met nagbalin nga biktima ket temporario nga alagaan pay lang iti DSWD iti siudad ti Vigan tapno maikkanda iti nan-anay nga kapanunotan iti kinadakes nga naaramid kadakuada manipud ken ti mapapati nga suspek nga ni Arsalon. Ryan Pardo, Core TV News.